estamos por aquí nuevamente con esta clase y estas actividades que estamos llevando cada semana. Bueno, pues espero que se encuentren bien y que se estén portando bien también. El día de hoy, como están escuchando, este es un ritmo muy conocido. Sí, es un ritmo muy conocido aquí en México y ya prácticamente en todo el mundo. Este ritmo se llama cumbia. Y fíjense que estos ritmos tienen su origen originalmente por allá de los países africanos. Sí, y llegan acá a América. Y en Colombia es cuando surge ya esta nueva forma de la cumbia colombiana. Y por allá de 1940 se empieza a expandir a toda Latinoamérica, incluso a México. Y ya parece que es un ritmo de los mexicanos. ¿Verdad? ¿Todos lo conocen? Bueno, pues ese ritmo es muy fácil de moverse. Para allá, para acá, para allá, para acá. Y podemos llevar este ritmo, si quieren puede ser con 2 vasitos de plástico, con 2 cucharitas, ¿verdad? O algo que tengan, y si no, así. Bueno, a ver, vamos a ver. 1, 2, 2. Bueno, pero lo que quiero que vean es cómo se utilizan algunos instrumentos para este tipo de ritmos. ¿Sí? Hay algunos instrumentos muy especiales para esos ritmos. Fíjense, les voy a mostrar uno que tengo por aquí. Este se llama güiro. ¿Sigan? Se siguen moviendo. Este güiro es metálico. También hay algunos que son de otro tipo de material. Y algunos son de plástico. Y nos movemos todos. 1, 2, para allá, para acá. Girar. ¡Fuerza! ¿Se fijaron? Bueno, pues ese entonces se llamó ritmo cumbia. ¿Estamos de acuerdo? Bueno, hay otro instrumento muy característico para este tipo de ritmos y se lo quiero mostrar porque lo tengo por aquí. No lo alcanzan a ver, pero ya lo van a ver, fíjense. Miren, estas se llaman timbales, ¿sí? Y esto que tiene aquí se llama cencerro. Fíjense bien cómo se utiliza para este tipo de ritmo. Fíjense bien. Vamos a ver otra vez. Dice así. Fíjense. está la banda más sexy de Latinoamérica.
¿sí? Entonces se llamó ritmo cumbia, original de Colombia, ¿sí? Su origen primitivo viene siendo por allá de África. No se les olvida, ¿verdad? Bueno, pues quiero que lo bailen y que con alguna cosa que tengan, algún objeto, o con sus palmas, o